Oga. Hey, how far? All these things wey una bring, dem say make una bring am. No, you no be Nigerian. Nothing goes for nothing. If you give government this one, they'll give you money. Where your own? I no bring o. Eh, okay. Oga, eh? But you suppose know say this na corruption now. We no suppose to dey encourage this kind thing for our country. Well done o. Nigeria wey don dey corrupt. Madam, why you go come here when you know say you no bring thank you? Just like to make trouble. Na wa for now. This conditional money transfer na our right, no be favour. Make I ask una wey get pikin. If una cook for una pikin, una go ask that same pikin to pay for the food wey una cook for am? Abi if una cook for that same pikin finish, una go ask one person to come chop the food before the pikin wey una cook the food for come chop am? No, why? Why? If na so una dey do o, me, I no go do am. This money, I go collect am. Nothing go happen. Ah, Oga, this money no complete. Oya, complete am. Hey! Ah, Oga, if our own no complete, abeg. This message is from Akin Fadeyi Foundation with support from MacArthur Foundation.